Killer Andalouse, deuxième partie. Bienvenue dans la deuxième partie de la 18e émission Métal 2025. Nous sommes le lundi 29 septembre et il est presque 21h30 dans les studios de la radio RVVS 96.2 FM. Merci à vous, auditeurs du monde entier. Déjà 45 pays suivent les podcasts. On démarra brutalement avec le 9e album de Stillbirth, puis du death metal avec Soul Grinder, et ensuite on enchaîne du death metal mélodique avec les morceaux de The Halo Effect et Morse Principium Est. Et on finira avec du black metal français pour découvrir le premier album du groupe Inritvm. Et c'est parti, on part en Allemagne avec le 9e album événement de Stillbirth, intitulé Sacrificial Slaughter, qui sortira le 31 octobre. Cet album est un véritable tsunami sonore qui vous explosera les oreilles dès la première seconde. Il y a du blast beat combiné à du groove islam très lourd, des riffs de guitare tranchants comme des rasoirs et une méga batterie percutante, sans oublier les arrangements vocaux vraiment impressionnants et un artwork de folie. Alors, vous êtes prêts pour la destruction totale ? Écoutez maintenant Sacrificial Slaughter de Stillbirth. Killer on the Loose, l'émission qui fait trembler les murs de ton F2.
Stillbirth. Vous venez de découvrir un morceau de leur 9e album qui sortira le 31 octobre. Et si vous avez aimé, ils sont de retour le 3 octobre au Glazart de Paris. Ils seront accompagnés de Deshumanizing Ita Train Worship, Fremerial et de Embrace Your Punishment. Je sens que ça va blaster sévère. On part en Allemagne avec l'excellent 3e album de Soul Grinder, intitulé Frozen Halls, qui sortira le 16 octobre. Soul Grinder est un véritable poids lourd du death metal. C'est une figure incontournable de la scène allemande grâce à de nombreux concerts de festivals. Pour ce nouvel album, le groupe nous présente un nouveau logo et un nouveau guitariste. Musicalement, c'est un rouleau compresseur à la manière de Vader et Decide. Si vous aimez les histoires d'horreur à la Lovecraft, vous serez servi. La superbe pochette est signée par Olofsson, l'artiste derrière les illustrations des groupes Immolation et Exodus. On écoute le morceau Curse Covenant, Soul Rider. Killer on the Loose, 2e partie.
Soul Grinder, c'était un morceau de leur troisième album qui sortira le 16 octobre. Le 17 septembre, je devais aller au concert de Athéiste et Origine à Paris, mais ça a été annulé au dernier moment. Et vous savez pourquoi ? Puisque quand ils étaient en Angleterre, leur bus avait un sabot sur la roue. Ils n'ont pas pu repartir en France. C'est dommage car c'est la deuxième fois que Athéiste annule leur date à Paris. Et ça va faire quand même 30 ans que j'attends de les voir en concert. Le festival breton Course of Chaos revient en 2026, le 22 et 23 mai à Plozévet. C'est dans le Finistère. C'est sur 2 jours avec un camping gratuit, avec une vingtaine de groupes. Alors il y a un peu de tout, du heavy, du doom, du death et du black metal. On y retrouvera par exemple Temple of Baal, c'est du black metal français, Necrophobic, du death metal suédois, Varatron, du black grec, le speed metal des Américains de Attacker, le trash français de Sacrificer. En tout, il y aura une vingtaine de groupes, 80 € en pré-vente pour les 2 jours. On enchaîne avec le nouvel EP de The Halo Effect, intitulé We Are Shadows, et il sortira le 21 novembre. Avec déjà 2 albums à leur actif, The Halo Effect a été fondé par Niklas Angelin en 2019, après son départ d'Inflames, rejoint la même année par Michael Stein, le chanteur de Dark Tranquillity, puis en 2020 par 3 ex-membres d'Inflames. Et tous se connaissent depuis leur plus jeune âge, à la fin des années 80, jouant ensemble dans différents groupes au cours des années 90 et dominent toujours la scène métal de Göteborg avec leur death metal mélodique. Le premier album de The Halo Effect était sorti en 2022, intitulé Days of the Lost, avait atteint les charts dans toute l'Europe, numéro 1 en Suède, numéro 3 en Angleterre, numéro 6 en Allemagne, en Autriche, en Finlande et numéro 8 en Suisse. Ça marche bien pour ce groupe, on écoute le morceau I Wanna Be Somebody, The Halo Effect. You say you don't wanna run tonight, a face that no one knows. When everyone you meet, you're gonna show. You're nobody's slave, nobody's chains surrounding you. You hold your fist up high and rule the zoo. Just got to be up high, where the world was watching.
The Halo Effect, c'était un morceau de leur nouveau EP qui sortira le 21 novembre. Et si vous voulez les voir en concert, ils seront à l'Ison Montmartre de Paris le 4 mars 2026, avec en première partie Eventual Birth, The Black Dahlia Murder et Frozen Soul. La nouvelle édition du Carnunos Pagan Fest 2026 aura lieu du 21 au 22 février 2026 à la ferme du Buisson à Noisiel, comme d'habitude. On y retrouvera une vingtaine de groupes pagan metal, folk et musique traditionnelle. Et en parallèle des concerts, le festival propose une fête médiévale gratuite, avec un marché d'artisans, des troupes de reconstitution historique, tavernes, jeux et animations. Pour cette 16e édition, les groupes confirmés sont les Irlandais de Primordial, les Lettons de Skyforger, les Suédois de R.E. Baltor, les Français de Baylor, il y aura aussi Wolfcant, In the Woods, Steelvolk, etc. 95 € en prévente pour les 2 jours. Maintenant, on part en Finlande avec le 9e album de Morse Principium Est, intitulé Darkness Invisible, et il est sorti le 26 septembre. Le groupe s'est formé en 1999 et son nom signifie en latin « La mort est le commencement ». Tout est dit. Musicalement, c'est du mélodique death metal symphonique, avec des mélodies sophistiquées, des solos techniques et des riffs lourds, avec des arrangements lyriques et parfois des touches de chant féminin. Ce style est poussé à l'extrême, qui peut rappeler un peu Septic Flesh. 11 morceaux pour 50 minutes de mélodesse sympho grandiose. L'album est sorti dans un beau digipack. On écoute le morceau All Life is Hell. Morse Principium Est. Tu écoutes Killer Andalouse et t'as bien raison mon gars.
Morse Principium Est, vous venez de découvrir un morceau de leur 9e album qui est sorti le 26 septembre. Et c'est la fin de cette émission, merci d'avoir écouté Kill on the Loose. Et en décembre, on fêtera les 46 ans d'existence. On termine cette deuxième partie d'émission en revenant en France avec le premier album de Inritvm, intitulé Ex Nihilo Ad Nihilum, apparaître le 3 octobre chez nouveautés and Whole Life. Derrière ce projet, on retrouve des figures actives de la scène black metal depuis les années 90, avec des membres de Aemoth, Bael, Deviant et Anteus, entre autres. C'est du black metal froid, nihiliste, nourri par des décennies d'expérience. L'artwork est signé Metastasis. On écoute le morceau The Principles of Forfeiture. Inritvm.
because you do not believe in God does not mean God does not believe in you. Spend half their life in a slam, the horse bit in their mouth and not believe. Think he could start out in some liquor store trash bin with an umbilical cord wrapped around his neck and not believe. Got it all wrong, holy man. I absolutely